Unbelievable, my people. In fact, this one pass unbelievable. Can you imagine? Gistlover don finally expose the reason why Yul Edochie tendered that fake public apology to May Edochie. My people, my people, no be small thing. I don come back to my channel today. This is Tina Sim Media TV. Both my old and new subscribers, you guys are highly welcome. Feel relaxed and comfortable. I get better gist for you today. How he tried to bring in Judy Austin into May Edochie mansion in Lagos before the DNA result surfaced. Gistlover say na lesson to women wey know how their husband be and still insist say she go dey with am like that to invest with am both financially and economically. My people, Yul Edochie tender public apology, and the thing don cause controversies on internet and social medias. Oya, see wetin Gistlover talk. Make we see wetin Gistlover talk. Hello to Etue. Gistlover Blog Nation. How una dey? Na every day we dey learn o. You go trust man, e kupa eh. Even me sef no trust ourselves. So yesterday, Yul Edochie wife write one caption for her page, and prior to that caption, information dey reach headquarters na why Yul Edochie wan carry that Judy with her sponge hair, sponge wig and second belle come the house wey him and Queen May first wife gather build together. According to the information wey reach headquarters, na why Yul Edochie dey write that yeye write up say polygamy is a blessing. Nye nye. As I come carry my two legs enter May DM, ask am say, shey you know wetin dem dey plan o? Yul Edochie wan bring Judy Austin come house. Na so she say she is not aware o. I ask am if dem gather build the house together. She say na yes na. Ah, how husband and wife go gather build house when breakfast is flying left and right these days? All these controversies na just yesterday o. Only for me to wake up this morning and see apologies everywhere. What is Yul up to this time around? Be small thing o. Gistlover don talk him own finish na. Gistlover with him own way of talking. You know say Gistlover too dey expose many people. Na Gistlover expose Yul Edochie when all this marriage saga started. No be small thing o. Wahala dey say no dey finish. Wahala no too much o. E too much, abeg. Make we check comments. Abeg, no forget to drop your own comments down. Make we check this comment wey dey come from Ebele. Plan work, God will still expose them the more. Yul Edochie is a good pretender. He's a killer. He will regret all his actions to May and her children. Ebele say Yul Edochie is a good pretender, very big one for that matter, and he's a killer. May you be careful, Queen May. And God will expose them more and more. This one is just the beginning. That Yul Edochie will regret his actions to May and her children. No be small thing. Say Yul Edochie, you no dey do am well. Yul Edochie, you dey go left. If na juju dem dey use for you, if Judy dey use juju for you, omo, make e clear for your eye early o. E never too late now. E never late. I'm telling you. Make e clear for your eye. Make e no be say in your old age, this your four children will snub you. It will be very annoying and very shameful to you. God at work. Judy evil days are numbered. Let's watch how Almighty God will finish this battle. My darling May, hold your peace and watch your battle fighter. All will be well. All will be well, my dear Queen May. No be small thing. Say God is really, really at work. We dey see am also. We dey see how everything dey go. See say Yul Edochie and Judy Austin no dey go well again. Judy evil days are numbered. Judy, abeg, make you retrace your steps before it's too late. Before it's too late too. You know you have children too. So make you no affect your own children. Anything wey mama, papa cause, make you no affect children. So make you retrieve and retrace your step. because of the sake of your own children too. This one is coming from Fumilayo. As the type of life Judy Austin lives and the type of family she come out from, especially her mother, if by any chance Judy Austin succeed in getting into that home, forget it. Even if you use the type of President Putin detonating advice, nobody will pull her out of that home. No be small thing. As we dey watch Judy Austin video, the way she dey do, omo, that Judy Austin na kpokiripo o. Na like you no fit bite her ear, I swear. I know maybe her mother is also pushing her to do this, because her mother will be like, "Don't go anywhere. Don't even allow her to treat you badly. Don't even allow her to do you as a rag." This and that. You know, most women, their way of doing things now, their mother especially, or friends, they advise them to do such. Most of them are not even born to do that, but the people around him or her will be pushing them to do such. Now, this one is coming from Divine Favor. Men don't know they can't just hurt a woman they broke their virginity and go scot-free. I can tell with experience, except that woman is sleeping around too, but if not, there's this natural defense that they do have whenever the man is about to hurt them. Me, from all I'm seeing, sha. Well, this one is coming from Divine Favor. Say that men don't know they can't just hurt a woman they broke their virginity and go scot-free. Unless na that woman dey sleep around, dey cheat on him, like dey sleep around with different men. That's why all these things won't be like this. But assuming you are the only one that slept with her, that broke her virginity, with the experience this lady is having, she said there is this natural defense that they do have whenever the man is about to hurt them. No be small thing. That's really true, sha. That's really true. There is this natural defense they do have. If you broke a lady's virginity and you are the only one she's sleeping with, you will see fire now. You will see fire. Now, putting myself in May's shoe, how can I move forward with a husband like Yul Edochie? After all he has done, can they live happily together again? I doubt they will live happily again. There will be too much suspicious, and what Yul Edochie have done will be in Queen May's head always. Small thing, she will remember what the pains he caused her. The cheating, like, even if Yul Edochie said he's going out, May Edochie will just be suspecting maybe he's going to see a woman, something like that. Living happily together again, I doubt it will surely happen again. Normally, sha, you put yourself in May's shoe, sha. How can they move forward with no husband like Yul Edochie? After all he has done, it's very doubtful, sha. It's not possible for me. Even if she forget and forgive Yul Edochie, living together will be hard. Now, this one is coming from Esther. What I believe is in marriage is anyone betrayed other will surely pay for it. By the time the results of all this will come out, Yul Edochie will smell his yams. No be small thing. Nobody can do this kind thing and go scot-free now. Na you be Scott or Mr. Scott. You can't go scot-free now. Karma dey come for you. That's the only thing I believe in marriage, sha. If you betray one another, if this person betray this person, if a man betray the man or man betray the woman, that person must collect woto woto. That person must smell his yams. No be small thing. This one is coming from Esther. Now, Adeze, please don't trust them with their DNA test. He is planning to get Queen May back before he will make handle May. So, May should be very careful. Say Queen May should be very careful. May you not trust them with that DNA rubbish test, and they do. Say he's planning to get Queen May back before he will make handle May. So May should be very careful in that house with him. This one is coming from Adeze. Adeze say may you be careful, Queen May. Say Yul Edochie no get better plan, you no get good mind, you no get good plans for you. That Yul no wise. I think they have cast a spell on him. That is why he is misbehaving. No be small misbehaving o. Na wetin people talk say Judy Austin dey use juju to control Yul Edochie. Say Yul Edochie, him head no dey correct. How can you come on Sunday say you are a proud polygamist? Say anybody, make netizens talk wetin they like negatively. E no concern am. Say make we face our personal problems. Make we live our own life. That's his own life. That God called him. Like he knows that this is in the Bible. That Bible said polygamy is not an abomination. And people dey answer am, tell am say na adultery you commit, no be polygamist stuff. That one happened on Sunday. That on Wednesday he started apologizing. You think say this man head correct? The man head no correct o. Now make we check another comment from Rita. Dem never born Judy Austin well. Make she carry her two left legs go me house when she no drink petrol. As for Yul Edochie, I pity your old age o, because your suffering dey inside cooler dey wait for you. No be small thing o. Say dem no born Judy Austin well, dem no born you well. You be Judy Austin. Make you carry your two left leg go another person house wey be male's house. Carry your bag go there. Dem never born you well. Dem never born. As for Yul Edochie, she dey pity you. Say your old age na suffering, small thing, no be small thing. Because your suffering dey inside cooler dey wait for you unless you retrace your steps early. Because it's too early, it's still early now, it's never late. Because your suffering dey inside cooler dey wait for you. Now, Alice, I seriously pity Yul Edochie because old age is coming o. Because whatever Yul is doing to me, the children are watching o. Na pikin wey you train go give you water tomorrow. Yul Edochie, no be small thing. Na pikin wey you train go give you water na, no be small thing. Dem dey watch. Dem no be small kids again now. Dem don sabi one or two things now. All these things wey im papa dey do me, omo, dem dey know, they know everything. Both the one dem dey see for social media, both the one wey dem dey see physically, everything dey appear for their eye. Na eye wey see for them o, na eye wey see, no be tori, no be tori. Yul Edochie, make you retrieve your step. Say old age dey come o, old age dey come. See as many people dey mention old age because they know say no be small thing. Say old age, if old age come now, Yul Edochie go suffer o. Because the children go snub am. Children go snub am. Even Queen Judy Austin children wey dey call Yul Edochie daddy, omo, that daddy na social media daddy, audio daddy be that one o, no be real daddy for una. No be small thing. Abeg, make we stop here for today. Thank you and God bless you guys for following me again today. Comment, like, share, and subscribe if you have not. And goodbye.